Ba non lama paper thake khobor langno le pangcheng chiti lang athai masi abit de. O dungke bai, kopi asa kedang ma ho, ingho thor laplo, lam laplo, sa kedang, kopi asa si kedang rong ma ho. Kevan ho, machine kelang thek tong ma pilo, asa berata. Tong hi ma, kevan lo. To, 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 asa le van ho, pasi muto pang nilo ho. Kevan lo ho. Ho, jeno ho, hang kek si mo pen ta. Kachonghong ong si ingho lam thu lap ti sarpi ho. Nalo dungke ke, no anda thu thelang ma pilo susu ke. Thura lo, natong dam ni, pamo, wala ajirpo long thu bang bang ke. Pudam rai lang thu, natong dam ji ni. Kapur hi po dhanda ka bilo susu ke. La pon dam rai lang pupo, ghonta ghonta lo lem nam pola. Peda be thu der, soli ko dungkek ni thu ke, to me meyang der ama. Pi kam ko jo jo ni mita. Hei ko, mobile dolo de. Na, pathe ang wak athe ko tiko. Eh, hi do, klem arem ko, jo pangdang, jo pangthang eh. Em ke pathu lok un e bonang ta lan ane. Mobile le dolo pulote pathe ang the ko tiko ni ya ta. Ne mobile le heno dam nang samri lo ne ke, em gam da pathu thai re na lam the. Chenam de no mati ko, hang de no he. Ne reng ahusi ke sopo, kehang ote ne ke. O, sonsi kehang ne mani idea nangthan mati ko. Ne ta lapusi kehang hang lo he. O, nangthan non te, sera rak nang pula hai kami, paderang ne lo. Lason nang buku. Pisi klem lo pai. Nang mek si ema an hai tun. Nangpo nang iri lok amu pen ta, nana si dam tab re matang. Ini lo tipa dam lo, patheng pathang lo, long thu pen ya. Nang salam nang pui pu tipa, nang chithei bu. Ini dam lo ma. Phone akimi nang nam pi tha tipa, phone ave dele ya. Online class ta, question answer ta long on de, pin lo ya, sir atum nang pi pu ta. Chu phone mentu si ok chot der la. Isi si phone bang hajar ke ningkan phli phot abang cheklo jon jon ni en po ke phalang no. Non ne phone en pame pati. Ni nang chini ni nang phone char jom dena. Chok, chok, ne mo nangthan po, akam chun te he. Dei, mo chibirta thurai na. Ai, to, to, to. Eson alam do di po, nangphan nangkarju po. Pi alam ni lo ho. Phone nang nam bi tha po di po. Poisa do do nang thek kok ma, kona phone lo. Online class do do nang lo dia tilo tipo. Phone ave der ma. Achu phone e, kona si kabar phil lonte. Heno dak tipo. Chiklo jon jon ni pen abisi thuke, phone masi ano nek the la susu. Apo bang ke ang i bang et bang et poisa kepangrum, labang thuke poisa nang kehang dun lok. Ai chot ason da en chiri dek thila. Nani phone ke chiri pame pu tipo, la nang nam pi tha la last to. Kopi a phone lo ke nami ke? iPhone tipo. Kopi a phone ni lo ke lake? Ra bang hajar ke en re he pono lom he. Kolo hala le apel the korchet le kepabon dun ang he, anung na he. Lalo tipo, nang nam pi vek tha de. Ko-an an lonte, ador ke? Lakh isi parchet po. Babre, lakh isi ange komatsi kenam po, an ador eso oi pi ke. Nangpo aphan avi chingsi bang nang ke, lakh isi phone si kenam itho. Apo bang kachuning veno, scooter barak second hand chonam dun lok iko poisa kave, lakh isi aphone ta ho. Hala, ake bana phone chobonai em dena. Kimi kenam ikam lakh isi si ane. Ake bana phone le po, therak do ke tilo neta. Hang le therak ke nang ni do. Bang hajar lapusi ke-en sai dilo. Hala ane chodam mo anke la kamang cherap dilo dilo. iPhone long le te ke ne an chuche. Chuche de no nang ning ke hang pok si prek jam la. Phone long le te ne pen ape school dunde. Dunde ong ne ong la. Poisa pijok lot pake school hem ta. Epo lason re he, nang nam pi vek tha he. Te ne kam nang cherap dunde. Nang cherap dun nang ne kam klem kle te an masi nang pipe hem e. Lason re he po. Ne hem do de, ne hem nang kajui ne ke. Bang velo ne hem. Dama, dama, nang kodori. Ne te lang ding lang komatsi nangphan nangchak abang dei. Chitim un-an nangpachek nang hong lok le dun. Police atum ta un-an nangpasap mang ajo pherlo damthap non. Please pen tipo nang nam pi vek tha. La phone ban chobonai te poisa nanglo dunpo, kalite la ta nanglo dun dilo. Eni te ena, eni te eni deno.